Ɛn ɣöö mistake mi ciekɛ mëëdan ɛ ci kɔn tuɔɔk wi̱i̱ni ti kɔ̱kiɛn ci mëë ca ko̱r bi tɛr rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Pangak. Ca ko̱r bi tɛr kä Nasir. Ɛ rɔɔdɛ cɛ nyɔɔk tuɔɔk ɣöö ba ko̱r ba bi tɛr rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Wuror. So Ja̱a̱ŋ ca rialikä. Ɛ jɛn dee nɔmɔ ca nööŋɔ. Thilɛ ɣöö ba lɛ lat kärɛw. It's already there. Ca lɛ diɛw ni jɛ. Cɛ ben kɛ mission kä ɣöö bɛ dhil nyieny kɛ Lɔw. Ɛ mission kä ɣöö bɛ dhil nyieny kɛ Lɔw ca kɛ wä nööŋ ni kä Bar Gɛdhɛl. Ca kɛ nööŋ ɛn dee tɔɔdɛ te kä Jubɛ. Ca kɛ wä nööŋ ni kä Uganda. Ci mi la lär ni yɛ Nuääri. Ɛ wä power. La luɔc kɛ jɛ kɛ power. Force by force. Ja̱ŋ cɛ understand. Cɛ ŋa̱c wä power ɛmɛ jäl kɛ gaat di nöö yɛ. Go̱o̱r ni another fire or force. Ci rɔ rɔ ni nɛy ti cɔl ɛ force. That's okay. Ba lip ɛ kɛn gaat Bor cär. Ku la wee ca lip cieŋ. A wa lip dɔɔr ciemä cikɛ ben dɔɔr. Kä cärkɛ mëë cä laar kɛn dholi buɔɔr. Ji̱n ci gua̱n tɛɛr ciɛ dee lep wööŋ kä bi gua̱n tɛɛr dɔ̱diɛn ɛ biɛ nyɔɔl lep wööŋ. Kä ji̱n ɛnɛ ɛ i̱ marä ramɛ, ɛ i̱ marä ramɛ kɛ ɣöö ciakä ku thuŋ jakä cikɛ ben. Jɛn ɣöö cia dek lier ɛ ɣöö you are against Lɔw. Cia ku thuŋ dek lier nɔmɔ. Kɛ ɣöö thilɛ ram mi cikɛ yua̱t mac. Ma jiɛn kɛ ni kä Jubɛ mɔ ɛŋɔaŋ bikɛ cum ni kä Gatdiaŋ ɔ kä thilɛ ram mi cikɛ yua̱t mac ɔ ɛ jɛn ɣöö you are aligning with them. Thilɛ mi bä la thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Ci na duth ko̱o̱r. Bä message mi tɔt bä nyɔk kɛm gaari kä Bentiu. Ŋa̱c jɛ ɣöö cɛ tuɔɔk already. Momentum mɔ a ku continue ni jɛn. Ciar jɛ nɛmɛ kä rum ni gaari Bentiu. Kɛ ɣöö I believe message dämɛ pan ca liŋ. A ku continue kɛ ɣöö ɛn tämɛ, mɔ cɛ continue thɔŋ mi ɛn dee yɛ wa ba nööŋ dɔ̱ŋ ca bi lɛ nööŋ. Kua continue. Ci ji̱n mɛ yɛ pul jäŋ. Gat guɔl in, I hope ɣöö ruacdä mɛ pan ciël in. Gat Nuäär ɛ kɛl. Ŋa̱c jɛ ji̱ ram ɛ käp division thɔŋ mi. But gat Nuäär ɛ kɛl. Kɛ ɣöö mɛ tɛ̈r kɛn tämɛ ɛ ko̱r dignity. Thilɛ kuäär mi görkɛ, thilɛ wec mi görkɛ. Ɛ dignity, ciɛ kɛ ruac mɛ bä kulɛ loc kä duŋ parɔ mɛ. Mɛ yɛ pul jäŋ. Mi ruac kɛ parɔ mɛ kɛ ruac inan. Parɔ mɛ riet cɛ lar walɛ gat riet bey bey. Yɛn Nuääri tiri. Mi kiri ruac ca lat ɛ parɔ mi kiri ɛ liŋ ɛ walɛ. Kä liŋɛ ɛ gɔaa. Walɛ parɔ mi cɛ Nuääri cɛ kɛ jiök kä Pangak. Kɛ yɛn ji̱ Pangak tiri. Mëë ka̱n ben, mëë ken tɛɛt, mëë ken kɛ ben, ci yɛn kɛ gɔaani. Cɛ kɛ jiök ci yɛn kɛ gɔaani. Thilɛ nyal mi ma wut la guiy nyal jälɛ rɔɔk rɔɔk. Gat nan a kui̱ lɛ loc la lo̱k ɣöö bɛ duɔ̱r wä loc gɔaa, gat la loc duɔ̱r kɛ thok Nuääri. Ma jɛn luɔtdɛ di̱n. Kä liɛŋä jɛ gɔaa kɛ luɔk mi latdɛ jɛ kɛ thok jɛ la̱a̱mni. Gat nan loc jɛ cɛ la go̱o̱rɛ ɣöö bɛ loc na exactly kɛ duɔ̱ɔ̱p mi nan ci parɔ mi cɛ lat kɛ yɛ. Cɛ na jiök yɛn nyiëëkun ɛ ti. Mëë ken ɛ kɔn ben kɔn tɛɛt kä Pangak. Thilɛ wur mi kuɛn kɛ. Yɛn Nuääri ti̱ti̱, yɛn ji̱ Pangak. Mäni wunikun. Thilɛ nyam mi dee kɛ go̱o̱r. Ɛ direct insult. Ɛ direct kueth. Kä mɔ kuɛl wä Pangak, ji̱ Pangak te kuɛl wä ruac rɛydiɛn ɛ dap wä ro̱o̱diɛn i̱di. Ciɛ wä diee kä dhɔn Nuääri ni wäni. Ɛ cɛ kä wä juɔc yɛn ji̱ Pangak ti nyuur ɛ ti̱ti̱. Mëë ken ɛ ben wi̱i̱ mɛ kɔn tɛɛt ci yɛn kɛ gua̱a̱ni. ti nyal nyuur wanɛ mɛ ca dee la̱t duɔ̱ɔ̱r ɛ wut kɛ ɣöö wut ɛmɔ. Ci rɛ kɛ gɔɔk kä nyamɛ ci rɛ kɛ gɔɔk. Lo̱cni kä ŋa̱t däŋdiɛn nan biɛ wä liŋ. Kɛ thok Jalabni gua̱a̱th latdɛ jɛ thi̱n. Ɛ cäŋ ken ɛ word gɔɔk, ɛ ken ɛ lat, ɛ jɛn exactly ɛ direct quote. Kä cɔɔl ɛ min cɔal i̱ Turuk in ca kulɛ jakä commissioner ɛ kɛn. Cɔɔl ɛ jɛ i̱ ɛ commissioner kuɔn. Ɛ direct, ɛ thilɛ ɣöö bɛ la kɔn parni. Kɔn weri ca jiɛ ji̱ mi̱eth. Cɔɔl ɛ jɛ i̱ raandun ɛnan raan kuɔn. Kä wa i̱ jɛ ram ɛnan ɛn, ciɛ Turuk ɛ ruac kɔn ɛ kui̱dɛ mi tekɛ Bentiu. Turuk mi te diɛn mi ɛ wan ɔ. Cɔl ɛ jɛ ran kuɔn. Direct inɛ thilɛ wä bɛ la wä lat i̱ kɛ lat i̱ kɛ parpar. Ɛ? A jathin bä share ni walɛ. Yes, ji̱ ram, ɣän mi na lo̱o̱ wä dee share kä my Facebook. No. Jathin kä media diaadiɛn. Ca ku play live. Cä guiy. Ɛ mäni mi cɛ thuɔ̱ɔ̱ŋ pa̱a̱r mi. Ɛ then mäni mi ci wur nan cuali cɛn mɛ jomä cɛ rɔɔd nyɔɔr ruac. Cuɛ ku ben get worse. Cäŋ ni duundɛ kan luäŋ ɛ li̱eŋ. Ɣän min bä ku la̱r ji̱ pa̱a̱r ɔ mi kuäŋ a jɛ ŋäc thok nuäärä. Kä tëë gaat nuäärä mäni gaat lɔɔkä. Amäni kɛn dho̱li nuäärä diaal jälɛ kɛɛl kɛ ji̱. I know that. Ŋa̱c jɛ ɣöö kueeni mi nan kueth nuääri. Ci kɛn ɛ guic ɣöö duɔ̱ɔ̱r. Ɣän kuël in te ruac mi gɔaa mi a la̱r yɛ ɛ wur cɔal Doctor Guk Kuny. Raandun inan. Pa̱a̱r ɔ mi ŋäcni ɛ ɣöö kua yuuthni ji̱. Ci ri kɛ condom. Kuɛ cieŋ ɛmɛ wi̱i̱ kä Jubɛ, wi̱i̱ ɛ la ram mi li̱w mäni ɛ tämɛ, ɛ min ti cuŋä kɛ cuɔ̱ŋ ɛnan. Ŋäcnɛ ɛ ɣöö Wuluny ca yian kä Jubɛ. Pay ɛ Wuluny cieŋ ɛ ni ɛmɛ ci wur cɔal i̱ Paul Nam jɛ kulɛ pay benɛ. Ŋäcnɛ yɛ tɔ diaal tɔ, we know. Ŋäcnɛ ɛ ɣöö tämɛ yɛn tɛɛt, go̱rkɛ ni ɣöö ba yɛ bi jiöp bia bi nyieeny kɛ nuääri. Ciɛ kueethni mɛ kulɛ bä kueethni nuääri walɛ. Go̱rkɛ ni ɣöö bi lɔc nuääri bɛ kulɛ jiääk, ba ko̱r ba cuɔ̱ŋ ɣöö tɛɛt ɛ kɛn. Kɛ kui̱du. Ɔ kuɛ liŋ pa̱a̱r ɔ mi. The good thing wä kɛ yɛ ri̱ni kɔ. Nɛmɛ ciɛ nuäär ɛ wal. Gat guɔl in mi bä la̱r ji̱. Mi ciɛ nhɔk wee dhɔr tɛt i̱ bɛ jiääk kɛ ciöödu. Prepare yourself. Ruac inan ruac kɛ ji̱ walɛ. Ruac inan ruac kɛ ji̱ ji̱n pa̱a̱r ɔ mi ɛ walɛ. Ŋa̱c jɛ ti kɔn kɛ ti wäk, kɛ ti wäk ɛ thokdu ɛ ja̱a̱ŋ. Kɛ ɣöö bi dhɔr tɛt i̱ bɛ da̱ŋ. Ku la ɣöö leader mi ciɛ accept. Ci responsibility mi ciɛ naŋ ɛ ɣöö dhɔr tɛt i̱ a däk. Whatever mɔ bi tuɔɔk dhɔr tɛt ɛ your own responsibility. The direct insult in ci lɛl cɔl in nuääri. Ji̱ Pangak mëë wä kɛn ɛ cikɛ jiɛn ɛ ciɛn ikiɛn. I̱ ji̱ Pangak mëë tekɛ nyuur wanɛ mɛ, mëë kin tɛɛr kɔn ben, thilɛ ɛ guani, thilɛ nyal mi dee raan dee wut go̱r, thilɛ wut mi dee nyal go̱r, i̱ kɛ wee cärkɛ kɛ animal. Ŋa lär ji̱ mɔ. Ma tɛɛ wec nuäärä mɔ. Tɛkɛ nuääri ti ci merɛ tɛɛt ca rɔ mɛ ri̱t ɛ bi kula tɛɛt. Nuäär ma tekɛ mɔ ca rɔ mɛ ri̱t ɛ bi kula tɛɛt. Deri nuääri bi jiök wala kä Pangak ɛ cuŋ ni rɛy rɛɛk kä Pangak jiök nuääri i̱ ci rɛ kɛ ley. Nɛmɛ ciɛ jɛn la lär nɛy yɛ. Yɛn nɛy ti kɔn cualɛ rɔ̱dun ji̱ kumɛ. Ɛ mi cɔl rɔ̱dɛ Turuk. Kɛnɛ ti kɔn cualɛ rɔ̱dɛ ti cikɛ ti pɛk kulɛ ti nyuurä kualɛ patit. Latdɛ ti kɔn. Ku la nuäär mi te wi̱cdɛ nɔmɔ kualɛ nuäär mi tëëdi. Ɛ nuäär mi te wi̱cdɛ nɔmɔ walɛ nuäär mi tëëdi. Kɛ yɛn nuääri. Ɣän cä la̱r yɛ ko̱r ɛmɛ. Ɛ ko̱r dignity. Ɛ jɛn cia nɛn ɔ. Nuäär cɛ thil value kä South Sudan. Cualkɛ kuäär yɛn mi te ni nyuur ni ɛ wanɛmɛ mi ci rɔ kulɛ mat kɛ mi kukɛ lɛ luäk kɛ ko̱r i̱ ɛ ko̱r kuan. biɛ wi̱i̱ video mɔ yɔ. Gat nan loc thok cɛ go̱o̱r wä bɛ la wee ri̱n jɛ mäthini la wee thɔŋ ni ɛ mäthini. Ɛ mi cuɔr rɔɔdɛ ma jiök. I̱ kɔn ni bakɔ duel wal ɛ duel wal ca bo̱ŋ ni yɛ kɛn ni kä Pan Gak. Ɛ duel wal niɛn ba kulɛ bä nyɔn nööŋ cär ni. But ca nuɔr jiɛ wä nuɔr ɛ mi thil luɔt. Biɛ kaŋ i̱ kuän ɛn bɛ riŋ thi̱n i̱ wä na ka̱p kɛ kuän. Biɛ kaŋ i̱ mac ɛn bɛ riŋ i̱ wä na ka̱p mac. Kɛ wä bɛ rɔɔdɛ kulɛ bä näk rɔɔdɛ. Ciɛ dhɔr mi ci dignity cɛ lose. Bi ja̱ŋ mi ja̱ŋ mi jiök mi te ni ɛ gua̱a̱dɛ mi tɛth thi̱n ɔ ca ku kuany ɛ nuäär ba ku bi la̱th wi̱i̱diɛn. Ŋot ɛ bä ben nuäär bɛ la̱th show. Bi tɛt mi thil luɔt cie mi jilɛ rɔk rɔk ɛ pa̱a̱r rɔmɛ. Kɛ ɣöö ti ka nuɔ̱ɔ̱ri diaal kɔɔrɛ cɛ bi lar ɣöö nuɔ̱ɔ̱ri kɛ jiök. Bi mëë ji̱l kɛ mëë ken ɛ kɔn ben kɔn tɛɛt mëë ken ɛ kɔn ben kä Pan Gak ji̱ Pan Gak ɛmɛ cäŋ nɛɛni nyal wanɛ mɔ ci yɛ dee la duɔ̱ɔ̱r. Kɛ ɣöö di ji̱ Pan Gak ci kuäni wän. Cikɛ kuäni wän. Ɛn ɔ bi̱i̱ kä Pan Gak ɔ ciɛ wee wi̱i̱ mi te ji̱kɛ ni wäni. Ku la wee cakɛ ruacdu li̱m. Nɛmɛ ɛ jɛn i̱ ca kulɛ lät kä kɔ. Ɛ kɛn nɛy ti kɔn i̱ cualkɛ rɔ̱diɛn i̱ ji̱ kumɛni. Ni ɛ nɛy ti kɔn ɛ kɛn i̱ ca rɔ̱diɛn kulɛ mät kɛ walɛ ciɛ buar. Ɛ ɣöö ku pa̱a̱r ram ɛ kuɛl ɣän ruac kɛ ruac inan i̱ kɛ ɣöö ca rɔ mät kɛ bɛ kulɛ jiök kɛ yɛn jiök. Ciɛ buar. Ku la wee jɛn ca lät kä kɔn ɛnɛ kɔn ɛn mɔ. Ti la cual kɛ rɔ̱diɛn ji̱ kumɛ ɛ jɛn buaarɛ ca nööŋ ciëëndan ɛn mɔ. Ɛ jɛn ila lar kɛ wee ji̱n ni kä Baibol ca lar wee cieŋ mi ci rɔɔdɛ lɛp wuɔ̱ɔ̱ŋ. Cu dhɔru cu ilɛp wuɔ̱ɔ̱ŋ. Cu dhɔru cu ilɛp wuɔ̱ɔ̱ŋ. Kuɔm wi̱i̱ wä lɛp wuɔ̱ɔ̱ŋ ti kɔn bi wä rɛydɛ ni luaŋ bɛ kac rɛy caak. Caak ci mi ci wi̱diɛn lɛp bi luaŋ bɛ kac rɛydiɛn. Ɛ jɛn mi cierkɛ mi nan ca lɛl ɛ wur cɔal i̱ Parɔmɛ. Parɔmɛ wur nan cɔal mɛ bo̱o̱th dhɔl ji̱l kɛɛl kɛ ji̱. Ga̱r diaal ɛ kɔn kɛ nuääri. Mɛ jiäk yɛn ɛ buɔ̱m yɛn tɛ̈ɛ̈dɔ. Ɛ kɛn gaat nuääri kɔn jiäl kɛ yɛ kɛɛl. Ku kuël liŋ ɛ gɔaa wä. Time dun is coming up. Thaakdun cɛ thia̱k kɛ thuɔ̱ɔ̱. Ci guɔ̱k köökni cɛ thia̱k kɛ thuɔ̱ɔ̱. Ɛmɛ kueth nuɔ̱ɔ̱ri kɛ kueth ni mi naan. Kueth kɛ kɛ ɣöö tɛk nuɔ̱ɔ̱ri jiäl kɛ ji̱ kɛɛl. Ti la guɔ̱l kɛ ni wi̱diɛn piny inɛ. Ba dhɔt nuɔ̱ɔ̱ri tɛk ɛ wuni. Ci kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɔn la guɔ̱l kɛ wi̱diɛn piny. Ɛmɛ cɛ tuɔɔk ɛn tämɛ. Riɛl rɔɔdu kä kä ku wä ci tɛɛt cikɛ la̱th kä nɔmɔ. You are responsible. Mi bi wä kän ciɛ ruac inan ruac kɛ tha̱a̱ŋ tɛɛt kɔ̱kiɛn ɛ ciak liŋ. Ŋäcni ɛ wä you are responsible. Gawär kɛ nuääri kɛ human. Ruac nan ci wä lat kä kɛ walɛ. Lat yɛ kɛ ɣöö ci tit kɔn la ji̱ mi̱eth kɔn ca rɔ kulɛ wä la̱th kulɛ nyuur jɔɔdu kukɛ lɛ kueth. Kɛ ɣöö ŋäc yɛ wä kɛ ji̱ mi̱eth. But wuni ka thi̱n. Ci kɛn wuni ti kɔn. No. A liŋä ni gɔaa Parɔmi. Ca moc kɛ can. A jɛn wur di̱t ca ku la̱th kä thiec jɛn cua Riek Machar. A jɛn cia rɔ̱dun ku jiɛ cäŋ ani cɔk. Cäŋ ani juay mi teni jäl i̱ jɛn ɛnɛ bɛ rɔɔdɛ bɛ ji̱ bɛ nuɔ̱ɔ̱ri bɛ kueth walɛ. I̱ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ animal. I̱ mi thil i̱ tɛɛt i̱ nuɔ̱ɔ̱ri cikɛ dee loc kä wee dee kɛ kuɛn. Aŋa lär ji̱ mɔ. Kɛ kɛn ji̱ mi̱eth kɔn. Liŋɛ gɔaa wei tɛɛ nɛ diɔ̱k. Tɛkɛ ji̱ mi̱eth, tɛkɛ ruëëc, tɛkɛ wuni köör. Ti kɔn te kɛɛl kɛ yɛ. Mi ken yɛn i̱ liɛŋ kä mëë ca la̱r Salva Kiir ɛ kun puɔ̱ny mëëdan. I̱ ji̱n, Riek Machar ɛmɛ mi wi̱i̱ wä nyɔt. Mi la kaŋ ɛ ji̱ kɛn ti diaal wanɛ ji̱ mëë diaal ti i̱ Riek Macar thilɛ na cieŋ ɛ biɛ nyɔɔdɔ. Bi bi wuur kɛ cok wun ɛmɛ ni kä Jubɛ nɛmɛ. Mëë cɛ wun ɛ 2014, 13 ɛ 13. Ciɛ ni ɛ Riek Macar ɛ cu duer lɛ bä duer ɛ jɛn. Wɛn a jiök cuɔr wä Jubɛ. Ji̱n Paromi. Cakɔ ruacdu lim. Mɛ go̱o̱r wä bä ben ɛ go̱o̱r wä ba liŋ ɛ kɛn nuɔ̱ɔ̱ri diaal ɛ wä jɛ ruac ci lat ɛ walɛ. Nuɔ̱ɔ̱r mi biɛ nhɔk wä i̱ walɛ ɛ nuɔ̱ɔ̱r i̱ ca animal. I̱ ca animal, i̱ ca animal duŋ tɛt. Ɛ dee tɛt, dee wur tɛt dee. Ɛ bɛ rɔɔd wä cuŋ rɛy rɛ̈ɛ̈k ɛ Pangak. Cɔl ɛ nuɔ̱ɔ̱ri cikɛ na. Cikɛ ni kuɛn, cikɛ dee kuɛn kɛn kɛ rɔɔdiɛn. Bikɛ bä kuɛn ɛn tämɛ kua nyal kua la nɛn kɛ la nyam mi thuɔ̱k i̱ kɛ wee ci tɛ̈t cikɛ ben kä Pangak. Kua wä nuɔ̱ɔ̱rä kua la nɛn ɛ wee ci rɛy raan i̱ kɛ wee ci tɛ̈t cikɛ ben kä Pangak. Ɛŋa lär jɛ mɔ gari. Gaa nuɔ̱ɔ̱ri jɛn ta̱a̱ ɛ jɛn in nhɔk kɔn ɛn ɛmɔ. Ɛ jɛn ta̱a̱ banɛ community dan banɛ la̱th thi̱n. Kɛ kui̱ mi̱eth. Kɛ kuän mi bi cam ɛ walɛ run bɛ jiɛɛn. Ɛ dee wut tɛt dee rɔɔdɛ wä cuŋ rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Pangak cɔl ɛ nuɔ̱ɔ̱ri i̱ kɛ ley. Kä te wuni nuɔ̱ɔ̱ri thi̱n. Dee wut tɛt dee rɔɔdɛ cuŋ ɛ Pangak ɛ bɛ rɔɔdɛ cuŋ ɛ laarɛ jɛ ji̱ Pangak ɛ ti mi thil ni kɔn tɛt. La guiy i̱ wut Pangak cäŋ ni nyal cɛ guiy dee dee nhɔ. Pangak kuɛ yɛ ŋa̱c i̱ wee jɛn gua̱a̱k ŋuɔ̱tni duŋ nuɔ̱ɔ̱ri. Wec nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ jɛn national, ɛ jɛn nationality. Being a nationalist mi la lat yɛn ɛ i̱ kɛ kɔn national i̱ ciɛ ɣän tribal ɛ jɛn ɛmɛ. Ɛ jɛn ɛmɛ. Ba nuɔ̱ɔ̱ri wä guiy wä cirkɛ kɛ animal. Ɛ bi wut tɛt dee bɛ rɔɔdɛ cuŋ rɛy nuɔ̱ɔ̱ri inɛ nɛ tɛt. I mean, i̱ nuɔ̱ɔ̱ri Pangak i̱ cirkɛ ni kɛ ley ti kɔn i̱ te dɔɔr cäŋ ni guiy carɛ nhɔk. Ɛ jɛn being a nationalist. Ci yɛn nɛy ti kɔn kuɛ ja̱l kɔɔrɛ. Ku ŋäc jɛn tämɛ tɛn ni ram mi guic ruac ruac ku tämɛ gua̱a̱r nan ruac Parom ɔ thi̱n. Cäŋ ni ɛ ɣöö Parom ɛ leŋ wä lat ɛmɛ cɛ liŋ ni ɛ cɛ wut ɛ guɔ̱l piny. Ɛn tämɛ wä lar wä Galuk ciɛ ji̱ ruac nan lat Parom ɔ. Okay, ruɔ̱c ni kä video. Ku der yɛ liŋ di kä duali. Ciɛ ji̱n wut. Kä mi kulɛ ruac kɛ Parom ɛn ɔ nhiamdu ɛ jɛn wee ciɛ ji̱n wut. Ciɛ mi cɔl ɛ ni cɔl rɔɔdɛ turuk cɔl jɛ kuor kuan. Thori in duɔr gaar tɛn ɛ yɔt kɛ jɛn ci duɔr dee ŋu. Ɛn kä mi rɔɔdi cuɔ̱ŋ mä ji̱ ram yɔt ɛ kɛ. So to make it short, yɛn wec nuɔ̱ɔ̱ri. Being a slave. Ɛ wee ba cɔl i̱ ji̱n pɛy. Ɛ jɛn tukdiɛn nɔmɔ. Ɛ jɛn ɔ cia nɛn kä tɛɛdä. Tämɛ cuɔpdiɛn ɛ Pangak. Ca nuɔ̱ɔ̱ri jiäk ɛ wee ca nuɔ̱ɔ̱ri wä guiy ɛ wee cikɛ nɛ cikɛ lɛ la na anymore. Cikɛ nɛ la na anymore. Ku la wee ji̱n. Ku la wee ji̱n nuɔ̱ɔ̱rä mɛ mɛ ŋuɔ lɔcdɛ tëkɛ. Mɛ lo̱k wee dee nuɔ̱ɔ̱ri dee kä bi cɔl i̱ kɛ ley ɛ tɛɛt. Rial rɔɔdu kä. Got enough is enough. Wec nuɔ̱ɔ̱rä is enough is enough. We are getting tired of this. Mi ɛ wee lar kɛ jɛ wee nuɔ̱ɔ̱rä rɔɔdɛ cɛ näk. Kä ba nuɔ̱ɔ̱rä wä cɔl kɛ animal nhiamdiɛn nanɛ kɛ. Ko̱ ŋu kula döödiɛn. Canɛ ɣɔn gari na rɔ ci näk nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛl, na rɔ ci näk nuɔ̱ɔ̱rɛ kɛl. Kä ti ni ri dhɔlikiɛn kä nyinkiɛn. Ɛ ti nɛy ti dhɔlikiɛn. I̱ ɣän dee kumɛ, i̱ ɣän national, i̱ ɣän peace, peace bita cunu? Ni mi naan kukɛ ruac cieŋ jäŋ naan cɔɔr rɔɔdɛ ma juk wala whatever. I̱ ruac ɛ peace, ɛ peace indiɛn. Ciɛn peace jiɛɛr Riek Machar ɛ. Kä nɛ bek ɛ Pangak ɛ peace, cikɛ bek ɛ mac. Ɛ peace indiɛn bek ɛ. Ba Nuɔ̱ɔ̱ri kɛl. Yɛn wec Nuɔ̱ɔ̱ri. Gari jɛn buarɛ cia nɛnɛ. A jɛn thokdɛ ben ɛnɔ. Raan ɛ wä bi la pɛɛc bi la ja̱ŋ jäŋä. Gari ciɛ duɔ̱ɔ̱r wuni. Ciɛ duɔ̱ɔ̱r. A wä ji̱n bi la ja̱ŋ jäŋä. Ciɛ duɔ̱ɔ̱r. Ɛ kɛ ri dhɔl kɛ tɔ kuɛl ɛ nɛn tämɛ. Ɛ kɛ ri dhɔl kɛ. Jɛn ca ku thuŋ ɣöö yɛ tɛny ni ɛ ŋot yɛn ti yɛn ɛ buɔ̱m duŋ tin. Ɛ bi wut tɛtdä bɛ rɔ bɛ cuk rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Pangak i̱ Nuäär i̱ ce̱tkɛ kɛ animal. Mëë ben nɛy mëë ken nɛy kɔn ben kɔn tɛɛt. Cäŋ ku yi wut Pangak wanɛ mɛ jälɛ. Cäŋ ni nyali cɛ gui̱i̱dɛ nhɔk. Ŋa̱ raar imɔ. Ma jɛn ɣöö ca guiy ɣöö Nuäär ca ja̱ŋ jäŋä. Ɛmäni tɛt mi thil luɔt. Bɛ rɔɔd bi yuɔr wi̱i̱ Nuäärä. Ɛmäni tɛt mi thil luɔt. Bɛ rɔɔd bi yuɔr wi̱i̱ Nuäärä. Ko ca wee Nuäärä tämɛ ca gua̱n mi̱eth. Kaŋ ni ɛ pi̱i̱l bɛ wee peace. Hee peace. Hee mal. Hee mal. Mal mi ŋäth. Mëë bikɛ tɛ̈t ni bikɛ mal.